Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ les pains farcis, d axbiz yettwaxedmen s lfarina. Ay yesɛan zdaxel la viande hachée, une farce. Voilà. Theggim, ad teḥwiǧem lkas uyefk, lkas n waman, ad ilin tièdes di sin wiki, nnefṣ n lkas n zzit uzemmur, yiwet n yaourt nature, snat tmellalin, tijɣelt tameqqrant n sskeṛ, tayeḍ la levure, lexmira n uɣrum, la levure de bière, daki d lemleḥ. Yakk ad teḥwiǧem taki setta lkisan, am wiki, les mêmes mesures, setta lkisan n lfarina. Nezwir deg waman, nernu ayefk. Ad nernu sskeṛ akked la levure. Ad ten-ǧǧeɣ akka quelques minutes i ma ad texdem la levure-agi. Ad s-d-rnuɣ timellalin. Smireɣ zzit uzemmur. Akk lyaɣurt-agi nature. Ad smarayeɣ cwiṭ cwiṭ lfarina. Tura ilaq ad kkseɣ le fouet-agi. Neɣ s ufus-iw. Ad uqmeɣ tura cwiṭ n lemleḥ-nni. Aql-i slexseɣ-tt atta. Uqmeɣ-as, ɛerqeɣ di les mesures, samḥet-iyi, uqmeɣ tmanya lkisan ayaki i s-id-slexseɣ. Tserrim akka cwiṭ sur le plan de travail. Ad teǧǧem ad treposer nnefṣ n ssaɛa. Tura ad heggiɣ la farce. La farce-agi deg-s 300 grammes la viande hachée, yeẓḍa deg uxxam. Ad teḥwiǧem tibṣelt tameqqrant, atan tura ad tt-miksiɣ daki. Yakk setta teflusin n ticcert, n tfedna n ticcert. Teḥwiǧem lemleḥ, nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan, lkemmun, lkesber, yakk d yiwet yeččuren ifelfel azeggaɣ. Yakk tmeqqunt lmeɛdnus. Ad teddmem cwiṭ n zzit. Ad tuqmem ɣer-s tibṣelt-nni. Akked ticcert. Ad qlin. Mi yeqli cwiṭaḥ lebṣel, ad d-uqmeɣ la viande hachée-nni. Ad d-rnuɣ aqaqer-nni akked lemleḥ. Ad ten-id-ssekkaɣ yakk tura. Tura mi yewwa uksum, ad s-d-rnuɣ lmeɛdnus, tameqqunt n lmeɛdnus. Ad t-ǧǧeɣ akka ad yisliw cwiṭaḥ lmeɛdnus-agi. Mbeɛd ad as-ssenseɣ. Attan tewjed la farce-nneɣ. Tura ǧǧiɣ-tt kter n nefṣ n ssaɛa-yagi, waḥed trois quarts d'heure, simi heggaɣ la farce, simi. Attan tcuf. Tura ad d-uqmeɣ des boules. Ad ddmeɣ cwiṭ n zzit. Ad dehneɣ yes ifassen-iw. Akka akka tili la boule. Ur tettili d tameqqrant, ur tettili d tamecṭuḥt aṭas. Tura ad teddmem sniwa, ad tdehnem akka. Ad ddmeɣ yiwet la boule. Tabẓem akka. Teddmeḍ une cuillère la farce. Ad s-ternuḍ yiwen umursu ufermaj. Mbeɛd ad t-tbelleɛḍ akka. Tessemlaleḍ mliḥ, mliḥ akka. Ad tṣubbeḍ akka. Ad tesserseḍ di sniwa. Mi tent-teččureḍ yakul, ad tent-teǧǧeḍ ad alint daɣen 20 minutes, 20 minutes, 25. Mbeɛd ad tent-tessewweḍ. Tṣebbireḍ, tṣebbireḍ, ama yeṭṭef mliḥ, bac ur itelli ara. Mbeɛd ad s-nexdem akka. Mi ara tent-kfuɣ yakk akkaki, ad sent-uqmeɣ, rẓiɣ yiwet n tmellalt, ad t-uqmeɣ sufella. S upansu, ad tent-ǧǧeɣ mbeɛd ad cuffent. Mbeɛd ad tent-ssewweɣ azal nefṣ n ssaɛa, 35 minutes. Ma twalaḍ-tent wwant. Ad teddmeḍ yiwet n tmellalt complète, ad terwiḍ yakul, ad tdehneḍ yakk tinna, ad tent-teǧǧeḍ mbeɛd ad cuffent. Ma cuffent, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan la cuisinière tura ceɛleɣ-tt ad teḥmu, 200 degrés. Tikkelt-nni cuffent, atan twalam amek i llant, amek i cuffent. Tella tmeqqrant, tella tmecṭuḥt, yakk tlemmast. Ma wwant, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Antin tura wwant. Ad wen-d-kkseɣ yiwet. Atta. Aql-iken xfifet. Ad wen-tt-id-lliɣ. Ulamma attan teḥma mliḥ. Ilaq ad tt-yeǧǧ bnadem ad teḥmu cwiya, ad tismiḍ. Atta. Voilà. Atta. Ssarameɣ ad t-terḍem parce que xfif. D lqut i ḥemmlen yakk warrac n tura yakk d imeqqranen. Ssarameɣ ad t-terḍem. Ur tettut ara activit la cloche de notification akken i d-yaweḍ ujdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.